Sile, tuizan caan ah amah sunlawih le thangṭhat thei le sal dingin nundam cahnak siseh, dam cahnak ṭha in pek ih, cun, biakkhawmnak ding hmun hi innsungsang khalah buaiba harsatnak um lo tein, lam in hruaikhawmtu kan Pathian a si ruangah hmin thangṭhat ko seh. Thla hnih voikhat, innsang ih khawm ding ih lairelmi tla Pathian in lam in hruai le sal ih, tuizan caan ah Samuel pate innsungsang ah zumtu mi hiti hmuah 24 maw, 25 maw, 26 hrawng maw kan si, 25 kiangkap hrawng kan si ih a hmun ah hitin um thei in, cun Zoom in join thawn, lungawi um nasa ti kha hmaisa lungawi thu ka run sim duh ih, hleice in hitawk hmun le ram ih taksa ih ra suaktu pawl hmun hla zetzet in kan ra cio ih, Pathian in, hi vek ih taksa rori tong khawm awk thei ih tikcu kan hmanmi siseh, cun online lam ihsin rak join tu khal kan zate hrangah, a thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Ih tuizan caan ih thazaang kan lak tlannak ding hi, ih tar cia zo bangtukin, ih kannih cun Pathian kan rinsan timi kha, kan thupi ding si. Ca Thianghlim siar dingmi Sam nambar 20, siarnak 7 le 8 ka run siar ding. Sam nambar 20, siarnak 7 le 8. Mi hrekkhat in an raldonak rangleng an ring, a hrek in an rang an ring. Asinain kannih cun Bawipa kan Pathian ih cahnak kan rinsan. Annih cu an bah ding ih an ril ta ding. Sinain kannih cu kan tho sal ding ih kan ding hnget ding. A ṭongkam thluasuah petu kan Pathian hmin thangṭhat ko seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa kan lungawi, tuizan caan khalah nangin caan ṭha in pek ih nangmah sunlawih theinak tikcu sunglawi tak kan nei thei le sal hi. Leitlun sum le pai ih lei thei lomi si kan lungawi, na hnen lungawi thu kan lo sim. Pa Pathian, na hmin ruang ih a tongkhawmtu pawl hnenah thazaang thar, cahnak thar, thluasuah thar na thlenter ṭheu bangtukin tuizan caan ih kan tonkhawm awknak khal hi nangin mal in sawm ding ti kan thei ruangah kan hna ngam. Na ṭongkam hmang ih thazaang kan pek awk dingmi hi kan nunnak ah man le mual a thar ih a nei ih kan hrang thazaang thar a si thei le salnak dingah simtu ngaitu lamah nangin hna ṭuanṭuan hram aw. Na thu kan ngai dingmi, kan sim dingmi le ngaitu nunram, simtu nunram tla na kut ah lo hlan in, in rundamtu Fapa Khrih Jesuh hmin in thla kan cam si, Bawipa kan Pathian. Amen. Sam nambar 20-nak hi, thlacamnak a si ih, cule 21 thawn hin a thu le hla hi a pe aw ih, David ih nganmi a si ih, 20-nak ah hin Pathian hnen ih bomnak lo le, siangpahrang thluasuah peknak tla a si ih, cuih sin, cang 7 lam kan run siarmi ah khan Pathian ih a tak rori in, nehnak a run peknak le amah rinsantu pawl hnen ih a phuan awknak si. Cule Sam nambar 21-nak kan zoh a si le cu thangṭhatnak, Pathian hnen ih lungawi thusimnak a si, cucu feh dan si. Sam hi kan zoh a si le a tlangpi thu in hi vek hi tam zet ih Pathian hnen ih dilnak, Pathian ih kutcak rung lang le Pathian hnen ih lungawi thusimnak timi hi a kop ṭheu ih cucu tuisun ih zumtu pawl kan nunnak khalah hin a dik ringring lai ih a mi le fate pawl a hnenah bomnak dil ih kan au tikah Pathian a tak rori in a kutcak in hmuhter ṭheu ih cubangtuk in kan ih zumtu pawl khal in kan nunnak ah Bawipa ih kutcak ruang ih lungawi thusim ding hi kan nei ringring ih lungawi thusim hi ka nei lo ti khal hi um dah lo ih lungawi thusim ding hawl cun Bawipa ih kutcak hi kan parah hin a um ringring ih cucu Sam 20 le 21 hi khati vek ih feh vekin tuisun ni khalah a zumtu pawl kan nunnak ah thil a thleng rero laimi si ti kha thuhmaihruai vekin rel ka duh ih le thu sungah kan feh hngal mai kei, siarnak 7-nak ah khan mi hrek in, an raldonak rangleng an ring lo len an rang maw, rangleng lo len an rang, an rinsan ti kha si. Ṭongkam dang kan hmang a si le khan cu minung ih thil ti theinak, leilam cahnak, leilam thil ti theinak, rinsannak kha a si. Rangleng hi tulai san ah cun kan hmang tuk lem nawn lo ve tio. Kan lakah rangleng hmu dah lo hman kan um men thei. Kan i kan nauhak deuh lai cun rangleng an rak hmang rero lai. Sinain kan i lam cu kan hmuhmi cin cu raldonak rangleng si loin minung hnuh thirnak rangleng cu a rak hmu ban tete cu kan lakah kan um ding ka ruat i, an san lai ah hin rangleng hi raldonak i an hmanrua ṭangkai tak le thupi tak si. Kan theih vekin an san ah mawṭaw um lo, vanzam um lo, cun raldo tik i rang sin le tivuk vap i ral an do theinak dingah cun an hman bikmi cu rang le rangleng hi si mai. Cu an rak hmang zet. Tulai caan ah cun vanzam maw, vanzam lo le raldonak ṭeng hriamhrei ṭha a phunphun hi raldonak ah zawiram zo in nei ṭha ṭha ti khan zuam awkmi a si. Kan theih ban lo tiangin hriamhrei ṭha tla hi tam i, curuangah ram pakhat khal hin a ralṭhatnak hi khuitawk ah a ṭhum aw ṭheu kan ti a si len a hriamhrei neimi parah hin si ṭheu. An i san lai ah cun rang lo le rang ralkap, rangleng khami a neih ṭhat ding kha an san lai khan thupi takmi si. I Bible san lai thukam hlun san kam nan zoh si le Egypt hi hi bangtuk i hriamhrei nei ṭhat lamah hin a hminthangmi an si i fimnak lam khalah, lennak lam khalah. Curuangah Isaiah bung 31 cang 1nak tla cun Egypt ah bomnak duh i vung fehtu pawl cu an mualpho ding tiah tla um maw? An rang, an rangleng, an cahnak rinsan i vung fehtu pawl cu timi kha kan hmu thei ding. Israel pawl Egypt ram i an suah ṭum khalah kan Pharaoh in rangleng ziang hmun a dawi kha 600 lai a dawi si kha maw? A tam ve hau khaw 600 lai van dawi vut vo ding cu. Cuihsin thuṭhentu san lai khalah hin Jabin in Israel pawl kha a rak do tikah khan khami ah khan rangleng hi 900 lai rak hmang ti kha kan hmu thei. Cule khon a tlangpi thu in Saul i san lai ah hin Filistin hi Israel mi pawl i an ralpi pakhat kan ti le sual lo ding maw, ral dangdang khal an nei i Filistin hi an ralpi pakhat si. Himi Saul san lai ah hin raldonak rangleng hi 30,000 tluk nei i ruahmi a si. Curuangah hin tu san ah a mak lo tuk kan ti men thei nan an san lai cun a mak lawlaw mi si maw? Thil ti theinak nasa tak hi si. I hlanlai i Israel san lai ihsin thil feh dan thuanthu kan zoh tikah hin ram le ram an rak do aw i an rak neh awk tikah ziangha an neh awknak san a rak si ṭheu ti a si len minung thazaang cahnak, hriamhrei cahnak maw, ralkap neih ṭhatnak khativek pawl kha an ral nehnak kha rak si ṭheu. Israel pawl tla Egypt ah sal an rak tang, Babylon ah sal an rak tang, cuihsin Medo Persia kut hnuai an rong um, cuihsin Greek hnuai ah, cumi cuihsin Rome san ah, Jesuh san ah cun Rome san si zo i maw? Khati khan cutivekin uknak pi kha a rak feh i, ziangha an ral nehnak bik, ralkap neih tam, hriamhrei neih ṭhat maw, rang le rangleng neih ṭhat, hiang pawl hi an si bik mai. Cucu minung thazaang cahnak kha an rak rinsan i ral an rak nehnak hi si. Leidan ah cun tu tiang khalah hin a si lai. Leidan ah cun ral neh dingin ziangha kan zuam awk bik, hriamhrei ṭha neih. Si lo maw? Hriamhrei ṭha neih. Hi tu i kan umnak ram tla hi kan theih ban loin hriamhrei ṭha taktak an nei ding zum um nasa tio. Annih khal hi ram fate ve an si, theitawp in cu an ready, an singsai ve nasa ding ti zum a um. Leidan si. I asinain Israel mi pawl thuanthu bik kan vun zoh tikah hin ral an rak neh rero i voi tam tak. Ral an nehnak san hi an mai thazaang cahnak a si dah lo i, rangleng an neih tam tuk ruang khalah a si lo i, rang ralkap an neih ṭhat tuk ruang khalah a si dah lo i, Israel thuanthu ahcun ral an nehnak hrampi bik cu Pathian a si ringring. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Leidan i ral an nehnak cu an hriamhrei thazaang cahnak hi an nehnak i ṭhumawknak si. Israel mi pawl i ral an nehnak cu cuvek si dah lo. Bawipa ih kutcak hi a si ringring. Cumi in tuizan caan ah ziang si thazaang pek awk ka duhmi ti a si len, kannih tuisan khalah hin ral va neh kan ti tikah hlanlai vekin ral kan va do ciamco nawn lo nain nitin kan nunnak ih hlawhtlinnak kan ngah dingnak ahcun thupi bik cu ziang a si ringring? Bawipa ih hnaṭuannak thotho, Pathian kutcak, Pathian thil ti theinak hi zumtu nang le kei hrangah cun kan hlawhtlinnak hrampi a si ringring ti hi rel ka duh. Israel thuanthu ah hin David san tiangah Israel pawl in ral an do tikah ral donak rangleng an hmang dah lo ti si. Van siar sehla maw? Hi Egypt ihsin an ra suah ihsin thawkin, cuihsin thuṭhentu san ah, thuṭhentu thluh ihsin siangpahrang an run nei ih David san tiangah hin ral an donak ah lo le an neih khal hi Israel mi pawl in rangleng an hmang ti um dah lo. Solomon san ciah ihsin hiang ral donak rangleng hi an run nei thawkfang ciah ihsin ka sim duh sawnmi cu a kha liangluang tiangah khan Bawipa in ral nehnak voi tamtak Israel mi hnenah a pek ih minung thazaang cahnak si dah lo. Bawipa ih kutcak mangbangza si ringring. A min sunglawi sin ko seh. Cu annih cun mi ṭhenkhat cun an rang, an rangleng an rinsan a ti. Cule ziang a ti? Asinain kannih cun Bawipa kan Pathian ih cahnak kan rinsan. Voikhat sermon ah ka rak rel dah zo ih, asinain ti a um ve tein ziang si ṭheu? A hlan ih a rak relmi thawn a bang awk lonak kha rung lang ring si lo maw? Aw, phundang deuh in, leitlun mi pawl hi cun hriamhrei cahnak an rang, an rangleng kha an rak rinsan ih, asinain a ti ve tein cun Israel Pathian mi pawl cun cuang pawl kha an rinsan ve lo ih, annih cun Pathian ih cahnak huham kha an rinsan tinak kha si. Asinain timi khan danglamnak run langtertu kha a si. Daan Peksalnak bung 17 cang 16 kan zoh tikah Pathian in hitin a rak ti cia, Mosi hnenah khan, Kanaan ram nan luah tikah hin leh hnuah cun Israel pawl in an kiangkap ih a ummi miphun pawl vekin siangpahrang neih hi an duh leh ding, a ti. Pathian rak thei thluh cia maw? An kiangkap miphun pawl kha an daw ding ih siangpahrang neih hi an duh leh ding ti hi Pathian a thei cia. Curuangah siangpahrang an run neih tik khal ih an theih ṭulmi kha Kanaan ram hman an luh hlan ihsin Pathian rak sim cia. Cumi a simmi lakih pakhat ih telmi cu ziang a si ti sian Daan Peksalnak bung 17 cang 16 ah khan ralkap hrangah rang tampi nei hlah hai seh, a ti. Ralkap hrangah rang tampi nei hlah hai seh, ti si. A mak tiau lo. Kiangkap miphun pawl an neh theinak dingah rang le rangleng pawl theitawp in khawl hai seh, ti sila cu awm tak si nain Pathian in khap. An kiangkap um miphun pawl in an neih thluh lai ah Pathian in an i neih ding a khap ve. Ziang ruangah ha kan ti a si len, kan Pathian hi cu thil dang hnakin amah rinsan bik, amah rinsan ding duh bik ringringtu kan Pathian a si. A min sunglawi sin ko seh. Cuang vek an neih ṭhat tuk a si len, amah kha an rinsan nawn lo ding kha phang. Curuangah cuvek kha nei hlah hai seh ti. A caan caan ahcun Pathian hin amah bak lo kan rinsan lonak dingah hin kan kiang kan kap le kan unau kan sungkhat le kan rualpi pawl ṭha ih bom theih nawn lo ding dinhmun tiang in dinter caan hi um ṭheu ho kho. Cucu ziang hrangah a si kan ti a si len, amah lawng rinsan kan thiam theinak dingah maw? Minung rinsan lo, kiangkap rinsan lo, unau rinsan lo, rualpi ṭha khal rinsan khal ih santlai nawn lo dinhmun ah Bawipa in ret ṭheu. Ziang ruangah amah rinsan kan thiam sinsin theinak dingah Pathian cu amah rinsan ringring duh biktu Pathian si. Curuangah hin siangpahrang an run neih khalah khin, ralkap an run neih khal sin ralkap hrangah rang tampi tla an nei lo pei tiah Pathian in daan a rak pe cia. Maw, siangpahrang khal in nupi tampi a nei lo ding ti vek khal kha a rak pe cia. Tawk ih lang cu Kanaan ram an vong luh hlan ihsin ram nuam an thlen thlang ding tikah Pathian hin mah hi an theihngilh ding ih an rinsan nawn lo pang ke ti hi a phang. Maw? Le zumtu kan nunnak ah hin ziang pawl in ha Pathian rinsan lo ding in tuah ṭheutu maw? Ziang pawl in Pathian rinsan lo in in ret ṭheu kan ti a si len a caan caan ahcun sum le pai kan neih tammi tla si men thei maw? Unau sungkhat kan neih tammi tla si men thei. Hngelhnget zet ih kan umnak hin Pathian tla hi thinlung ngaingai ih rinsan lo in in rak umter dah tla hi si men thei. Kan dungah khan hi kan president Li le pa le kha Switzerland lam va tlawng ih tio. Switzerland si tau maw? An va tlawng ih malte in share ve phaphai. An relmi pakhat ih tel cu an ram cozah kha ṭha tuk tikah hin ei le in an hnianghnar ih hman ding sum le pai an tlasam lo ih sin le fen dingah an buai lo ih ziangmaw titi ih rak harsa ih ei in nei lo pawl khal kha cozah lam in maw, biaknak lam in si maw, an hrangah rak timlamsaktu hi an um ih cuti vek ih ram nuam tuk in um tikah an thinlung put le an ṭongsuak ṭheumi cu ziang ha si ti a si len Pathian kan ṭul lo ti si. Ziangah an daih aw tuk maw? An ram a ṭha, sumpai an nei, inn le lo um, ei ding bal ding an tlasam lo. Cutikah cun Pathian kan ṭul lo timi kha a ra suak mai. Ka rel duh sawnmi cu zumtu kan nunnak khalah hin kan hngelhngetnak, kan neihmi pawl maw, inn le lo pawl, thil pawl hin Pathian rinsan lo dingin kan thinlung hi in rak mawng ṭheu. Kan ka in Pathian kan rinsan kan ti thla kan van cam hmanah kan thinlung ten cun damlonak kan van ton kha si le pawisa kan nei pam, doctor kan piak e ba e nge e, si lo sawm. E ba e nge e ti cu. Oh. Thinlung taktak ih Pathian rinsan lo thupnak hi minung ah hin rak um ol ngaingai. Cun a si lo len harsatnak pakhat khat a rung thleng ih manhlap tuk ih von tuah a ṭulmi caan ah khin piahtana harsatnak von felfaiter ding lohli kan duh tuknak ih ruangah a caan caan ahcun Pathian tla ko man loin, Pathian hnen tla thlen man loin kan cang lohli caan tla um ṭheu. Culole kan tonmi harsatnak kan hmaika rung thlengmi hi tenau lutuk in a tlang ih, a lang ih, hiti van ti duak thei, fel mai thei vek ih a lang caan ah tla kan thinlung in Pathian rinsan lem lo ih, he sui tin kan van ti ke ṭha mai ding kan ti caan tla um men thei tio. Sinain ziangkim ah hin Pathian rinsan ding kan si ti hi tuizan caan a thar in thazaang ka run pek awk duh. Buainak neuh neuh seuh seuh te tla hi maw, hiti van ti ih, fel hual hi thei ding ih lang vek tla khi Pathian rinsannak thinlung kan nei lo ih kanmah te van ti kan van tum caan ahcun rinnak in rak har zet leh ṭheu cu. Cun a fate maw, fate lo maw thil ziangkim ah hin Bawipa rinsannak thinlung kan neih ding kha, tuizan caan ah hin a thar in thazaang a run pek awk duhmi si. Sam cangantu cun mi ṭhenkhat cun an rangleng, mi ṭhenkhat cun an rang an rinsan. Asinain kannih cun Bawipa Pathian ih cahnak kan rinsan a ti bangtukin ziangtinkim ah hin Pathian rinsannak thawn ke kar ringring ding kan si ti hi, tuizan caan ah hin, thazaang run pek awk ka duh. Ziang a run ti cang 8nak ah, annih cu an bah ih an ril ta ti. Zo pawl, rang cahnak a rinsan ih rangleng ṭha a rinsantu pawl cu an ril ih an bah ta ti. Leitlun ih cahnak hriamhrei ṭha le thil ti theinak pawl hin neh caan cu an nei ṭheu nain cinri rak nei leh sal ṭheu maw? Cinri an nei ṭheh. Sinain ziang a ti, kannih cu kan tho ding ih kan ding hnget ding. Bawipa rinsantu pawl cu an tho ih an ding leh sal. Israel thuanthu bik khal kan van zoh a si len, Bawipa in an sual ruangah maw, thil pakhat khat zir a duh ruangah maw, uknak dang a thlenter leh sal ṭheu nain a kut cak in a run suak leh cingcing. A hleice in ziak ti cu a lam an hoi sal ih amah an rinsan tikah cun Bawipa in a kut cak hmuhter leh sal ṭheu a si. Bawipa min sunglawi leh seh. Thuṭhentu cabu kan siar tikah hin hi vek hlir kan ti le sual lem lo ding. An sual ih ralkut sungah an tang ih cucun an riahsia ih Pathian hnenah an ṭap leh sal ih Pathian an ko ih Pathian a kutcak run hmuhter a run suak leh cingcing. Pathian a rinsantu pawl cu Pathian in a tung ding ih a thoter leh sal ih a dinghngetter leh sal ṭheu a si ti hi a piah kan run hmu thei. Le David thuanthu ah vun zoh sehla, Samuel uk hnihnak bung 10nak kan siar a si len hitin kan hmu thei. Ammon siangpahrang Kahas kha David thawn rualpi ṭha zet an si. Cu kha a thi ih, cule a fapa khan siangpahrang a run ṭuan. A fapa khan siangpahrang a run ṭuan ih, cumi kha David in a theih tikah khan, anih khal in i duhdawtnak ka parih a langter zo vekin kei khal in ka langter ve ding, a ti ih, cuih Ammon siangpahrang a thihnak riahsiatnak va hnem dingah David in a milai kha hei thlah. A milai hei thlah in va thlen tikah Ammon ralkap pawl hruaitu pawl in ziang an rak ti, an siangpahrang thar hnen an va fei. Hihi duhdawtnak ruangih Israel siangpahrang in a rak thlahmi ngaingai si hi na zum maw? Cuvek si zik lo. Kan ram thlingthla ding a rak thlah si ko. Cuvek si ko ding ti kha thusia an va forh. Cutikah cun Ammon siangpahrang in ziangtin a rak tuah ti si len, an khabe hmul hrek khat kha, khat lam kha a rak tan kolh sak thluh. Cuihsin an kawrfual kha an tai rirawt in a tan sak ṭheh cutin a tlungkirter. Khakha hmuhsuamnak, nautatnak, ziang ih rel lonak langternak si. An va kir ih Israel siangpahrang David hnen hmanah cop le cil in an va feh ngam lo. Jericho an tak, an tang. David in a theih tikah a milai a hei thlah ih, khatawkah khan an khabe hmul a keuh leh sal tiang cam hrih ding a hei ti. Ziangtin ning a zak tuk, khakha mualpho awknak si. Cucu Ammon mi pawl in an thei. Aw, tucun David hi kan ral ah kan canter ngah thlang a si hi, ti an theih tikah in do ding ti hin ruat. Curuangah Ammon siangpahrang in ziangtin a tuah ti a si len, Syria ralkap kha a va sawm lo ni ih, ralkap 20,000. Cuihsin Tob siangpahrang hnenah a feh ih ralkap 12,000. Cuihsin Maakah siangpahrang hnenah a va feh ih ralkap 1,000. A zate cun ralkap 33,000 lai kha amah bawm dingah khan va ko. Cule David cun a ralkap Joab kha ral do dingin fehter ih va feh ih khatlam khatlam in in bawh ti kha tawi zawn tein ka sim ding ih, Joab in a theih tikah a nau Abisai hnenah khan hitin a ti, "Nang hi lam na feh ding ih kei hi lam ka feh ding," ti. Cutin an ṭhen aw. Khatawkah khan Abisai ih ṭongmi te hi ka duh tuk ih, ziangtin ha ti ti selen kha zianghman ṭih aw hlah. Kan mipi hrangah le kan Pathian hrangah theihtawp suah in kan do ding, a ti. Ka duhmi cu a ṭha bik a timi cu Bawipa in tuah hram seh, a ti. Annih khal theihtawp in ṭan an la ih, asinain an ṭhumawknak cu Bawipa si lang tio. A ṭha bik a timi cu Bawipa in, Pathian in tuah ko seh, a ti. Cutin ral do in an pok. Cucun Syria lam khan hei nam ih an neh, an tlan. Ammon pawl in Syria pawl an tlan ti kha an hmuh ve tein an zam ih annih khal kha Abisai mithmuh ahcun an tlan ve. An neh. Khati ih ral an sun thluh hnuah khan Syria pawl kha an khua le ram va thlen tikah khan ral kan sung a si ti kha an theih leh sal tikah nasa sinsin in ṭan an la ih ralkap kha an va khawm aw. An ra khawm aw ih cutikah David ih ralkap kha do leh sal dingin ṭanhmun kha an ra khuar. An ra khuar ih sinain an rak neh neknek ih rangleng mawngtu 700 an that ih rang ralkap 40,000 an that. Baibal in ziangtin ha run ti ta kan ti selen, Samuel uk hnihnak bung 10 cang 19 ah khan, cuih hnu in Syria in Ammon a bawm ngam nawn lo ti. Bawipa ih kutcak rung lang ta maw? Ziang a ti? Annih cu an tlu, an sawn, an ril. Kannih cu kan tho ih kan ding hnget a ti. Bawipa min sunglawi sin ko seh. Pathian rinsan in ral an do ih Bawipa ṭhum aw in an ral nasa tak cu an hon do tikah cun olsam tein an neh. Cucun lungawinak hla an run langter ih, annih cu an ril, an bah, kannih cu kan tho ih kan ding hnget. Pathian rinsantu pawl hnenah Bawipa in a kutcak a langter a si ti hitawk ah hin fiang takin kan hmu thei. Curuangah leilam thil kan rinsan caan ah hin hlawhsamnak, lo len siatnak, lo len harsatnak dang in tlak thei. Sinain Bawipa a rinsantu pawl hi cu a rei maw, a baih si maw, Pathian in amah rinsantu pawl hi a lakin a ret lan dah lo. A kutcak, a thil ti theinak hi kan parah a langter ṭheu a si timi kha tawk ah hin fiang tein kan hmu thei. Curuangah ziangvek dinhmun kan din caan khalah hin Bawipa rinsannak thinlung kan neih ringring ding hi kan hlawhtlinnak hrangah hrampi bik a si timi hi tuizan caan ah thazaang pek aw ka duh. Mi ṭhenkhat cun an rang, an rangleng an rinsan. Leilam thil an rinsan. Sinain kannih cu kan Bawipa Pathian ih cahnak lawng kan ring. Annih cu an tlu ih an ril ta, sinain kannih cu kan tho ih kan ding hnget. Bawipa rinsannak ah nehnak a um ih, Pathian rinsannak ah hlawhtlinnak a um ih, amah rinsantu pawl hnenah an aunak aw a theisak ih, amah rinsantu pawl a bawm ih, amah rinsantu pawl hnenah a kutcak a langter ṭheu ih, amah rinsantu pawl hnenah an beiseimi, an ṭulmi Bawipa in a tuahsak ṭheu a si timi kha tuizan caan ah i Salm number 20 siarnak 7 le 8 ihsin thazaang kan pek awk duhmi sehla Pathian ih a ṭongkam kan sim kan phuanmi kan zate hrangah a thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Ka lungawi.